Un video de cómo hacer sonidos de auto, de inventos divertidos, con el plástico de una botella. Así, tienen que hacer esto. Agarran el plástico, se lo ponen en la boca, no tienen que soplar, tienen que hacer sonido, así. No, es fácil. No sé si ustedes han visto videos de cómo hacer sonidos de autos, pero con una lata. ¿Ven? Tienen que apoyar una lata. Tiene que ser larguita la lata, así. Y tienen que apoyar bien así, que las dos paredes de lata adentro se cierren. Y ustedes lo que tienen que hacer es lo mismo que con esto. Sonido, pero haciendo fuerza con la garganta. Si les gustó, denle un like al video y suscríbanse.